Campo dei Fiori. À Rome, à Campo dei Fiori, panier d'olives et de citrons. Le vin éclabousse le pavé, jonché de débris de fleurs. Roses fruits de mer déversés par les marchands, poignées de raisins sombres chutent sur le duvet des pêches. C'est ici, sur cette place, qu'on a brûlé Giordano Bruno, qu'un bourreau a conjuré la flamme, entouré de badauds curieux. À peine se fut-elle éteinte que se remplirent les tavernes, paniers d'olives et de citrons, posés sur la tête des marchands. J'ai repensé à Campo dei Fiori, près d'un manège à Varsovie, par un beau soir de printemps, au son d'une musique allègre. La vive mélodie couvrait les coups de feu du ghetto et les couples s'envolaient, haut dans le ciel serein. Le vent des maisons incendiées apportait de noirs cerfs-volants, et ceux qui tournaient au manège en attrapaient dans l'air les cendres. Les robes des filles voletaient au vent des maisons calcinées, et les gens riaient, heureux, par ce beau dimanche varsovien. Quelqu'un peut-être en tirera morale que le peuple de Varsovie ou de Rome s'affaire, aime et s'amuse en passant devant les bûchers. Un autre en déduira sans doute que les choses humaines sont passagères et que l'oubli s'installe avant même que s'éteignent les flammes. Alors que moi j'ai pensé à la solitude des victimes, à l'instant où Giordano, se hissant sur le bûcher, n'a su trouver aucun mot dans aucune langue humaine pour saluer l'humanité, cette humanité qui toujours perdure. Et l'on courut verser le vin, vendre de blanches étoiles de mer, paniers d'olives et de citrons, dans une rumeur joyeuse. Il était, lui, déjà loin, comme si des siècles les séparaient, tandis qu'eux guettaient l'instant de son envol dans le feu. À ceux qui moururent, solitaires, déjà oubliés du monde, notre langue s'est faite étrangère, comme celle d'une ancienne planète. Et tout deviendra légende. Puis après des années, sur un nouveau Campo dei Fiori, le cri du poète allumera la révolte.